เราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Food News Talk ค่ะแน่นอนค่ะว่าในช่วงนี้นะคะเรายังคงพูดคุยนะคะถึงซอฟต์แวร์อัจฉริยะค่ะ Part1 กันอยู่นะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะต้องมาถามแล้วล่ะค่ะเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูรายการเราอยู่เนี่ยอยากจะรู้แล้วล่ะถ้าอยากจะใช้ซอฟต์แวร์มาบริหารจัดการร้านอาหารของตัวเองเนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะครับจริงๆเรามี3แพ็กเกจนะครับ Part1 เนี่ยจะมี Silver Package Gold Package แล้วก็ Platinum นะครับแล้วแต่ขนาดของร้านอาหารนะครับเริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะครับแล้วก็ค่าบริการรายเดือนเนี่ย 1,000 เนี่ยคืออะไรคือค่าเซิร์ฟเวอร์หลักที่เราจะคำนวณบัญชีทั้งหมดของคุณนะครับเป็นบริการที่เราแบบให้บริการค่ะก็ถือว่าไม่แพงเลยแล้วอย่างนี้เนี่ยจะสามารถที่จะรองรับการใช้งานของลูกค้าทุกกลุ่มหรือเปล่าตั้งแต่ร้านอาหารรายใหญ่จนถึงรายย่อยด้วยหรือเปล่าใช่ครับก็ตอนนี้ที่ลูกค้าเราใช้อยู่แล้วในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ร้านกาแฟเล็กๆนะครับจนไปถึงร้านใหญ่ๆซึ่งมีแบบโต๊ะอาหาร 2-300 โต๊ะนะครับก็คือรับได้ตั้งแต่ขนาดเล็กมากถึงใหญ่มากเลยรวมถึงทั้งโรงแรมที่มีร้านอาหารหลายๆร้านอาหารหรือว่าเจ้าของแฟรนไชส์ที่มีหลายๆสาขามีหลายๆสาขาในต่างประเทศก็สามารถเช็คได้ทั้งทุกสาขาเช่นกันนะครับHi, I'm Travis Kellerman, spokesman for Postlavu, a revolutionary point-of-sale system and a truly wireless solution. I want to go through with you some of the features we've developed. So let's imagine we have a complete system here. Here's the receipt printer, the register, and the point-of-sale system, which is completely wireless. This is the iPad function, the application, and I can access it here. It shows a similar table arrangement, but there's a few other options you can access. I can automatically open the register. Simply have to put in my administration PIN code. The drawer automatically opens and I can access cash. If a server wants to clock in or clock out, they can hit this function. The server enters their PIN code, and they're clocked in. So I can perform the same function as on the iPhone, taking an order and customizing it. Here I can also record payment. So let's select an unseated table and seat some people there. At table 18, let's say 2 people want to sit. Here I have all the menu categories and all the items within those categories as I select them. Start with appetizers. Scroll. And coconut shrimp. If they want coconut shrimp, I can select that item and customize it. We'll add avocado again and say that that's okay. Now they have the added item plus the charge for avocado. I can also go to their sushi menu, add a large sushi order, and customize that. When that's complete, I can send it to the kitchen, and it prints in the kitchen at the printer. If they want to check out after their meal, I simply hit check out, and here we can record payment. For a $78 order, let's say they paid me with $80 cash. I can email them a receipt directly to their email address. Simply put in the email address, hit OK, and they'll receive a copy in their email instantly. So let's access an open table that has an order. We'll check them out and we'll be able to not only print a receipt, send a receipt to their email, but also open the cash register, all wirelessly. Say they want to check out. They're paying with $10 cash for an appetizer. I'm going to print the receipt. I'm going to first access the Postlavu application. This brings up the seating arrangement.
when I pinch with 2 fingers, I can zoom in or zoom out from the table arrangement. The tables that are highlighted in yellow in this theoretical situation already have people seated at them. The ones that are highlighted in gray are empty. So let's choose table 10. It's going to ask me how many guests I want to seat at this table. Let's say 2 people want to sit here. This brings up the tab for that table. When I hit categories, it brings up the restaurant menu. Now this is a menu for a sushi restaurant. Let's start with appetizers. This is a list of all the appetizers in the appetizers section. I can scroll through and select any menu item I want. When I hit the I button, it gives me more information on a certain item. For the mussels, it shows me a picture, which I can then show to the customer. If I want to select that item, I'll hit the picture. This puts it on their tab. If I want to customize that order, I simply hit the item, and it brings up a screen that allows me to add or take away certain items from the menu item. If they want added avocado, I simply hit plus avocado. Not only does this add the item to their order, but it also automatically adds any charges that have been pre-selected by the restaurant. If everything's okay, I'll go back to their tab, and you can see it automatically added $2 for the avocado to their order.